Amasan, phat pha eimusah u Pathen thangvah in um hen lang. Chule tuni nikho a lai hung lhun dan u hi, boina chom chom nei diu, ipi pi in tua hung lhun diu hin. Totna tobang in tuni lai a hung ho lah a, jingkah a lai a hung ding pet na, a insung mi tah kina na um uvam o? Kei jani a chun hiche lai in neipu hin, phat nalah thei dem atin. Hiche chu kei in Bible ho chule Pathen thuphon, abul lang ho, May 30 ni a thilsoh ho, abana 31 ho, June 14, June 18 kiti ho, ahi chu chu bani cha kana sim sim chu ahin. Inam sung uva hi politics thu sei a jongle achuhna um talou. Chule politician atam jon jong iti diu tam ati chu ahi jeng. Tua hilchet dinga thupi pen chu Pathen in vilna pau hi ahin. Hiche chun kei jong kipah thanom tah in hinge, kahung pan ding ahi, taona nei geldoh uvin katin. Hiche hung kichai chai a chu ipi ti kit nam tile, keiho insung hi tua hi kabon cheh kei uva puchari kakai u chu. Kaloinu le naosen hi Mongpi a nga um, kanu Saikul a um, kacha khat hi, kachapa khat hi boarding a um, khat hi achom khat na achang a um kit. Mun chom cheh a um chu kachuti kina u ta chu, jan lha chu. Ana na pung 2 langa ka imut. Chuchu nidang le pung 10 langa kitho a lai a kahung ji jong hi bu ne lou a kahung ji ahi bou. Tu jingkah a chu pung 6 ma kakha kit na. Ka imut le le chuti soso kit nen. Chi jingkah a jong chu kakina phat kit u. Kalungdon behseh phat na chu kanu te ho lah a, aneo lang ho, lai taona mun tahsan khat hi. Ama koma chu taona kakimansah in. Kei jong langa kahung kit in ahile, auto a, matan hung kilhung nante katin pung 10 la kahung kipat in ahi. Kahung in ahile, kahung kipat doh doh a hi, auto hi agel khao sina. Champhu kalasah uva chu kin kan tu le, na na a kaprang lang hu kan khal uva, workshop khat kaphah uva hi, asim ding a um ta. Gari khat kagei di phat na chu auto khat nga kan kilah kit le lai forest gate na khu ikup kit. Lai a pat na chu kahung kit, sapong ho auto a, na na a kahung lhun hin. Chi kikhol hen lang Satan natoh ahile khatvei beh in jong kilhem le kati chu. Hiche boina jat chom chom chi inei tei diu hin. Mihem hinkho a hi, eiho life struggle pa hi, ihinau jong hi khatcha kibang lou ding, ithilto jong kibang lou ding, ipi jong chu kibang lou ding hin. Tunia ijat le nam sung uva hin seitoh ding, boltoh ding, thil ho jouse chu, sei ding jouse, toh ding jouse kichai, tua hi bol ding khat lele inei uvin. Hichu Pathen koma dilsuh a inam chungchang uva itao diu bou hi ahi bou in ahi. Ken jong social media ho lah a hin thil ho kave na ahile, tu le tua hilchet dinga thupi pen chu Pathen in ivilna u chu ahi. Hiche chu kangap lal tanin, thudang isei jongle hithei talou, imacha jong hithei lou, GMFDI thu imin phah le allergic chi ngan, nasuh suh suh uvin ta kei jong. Kagol hen lai lim ho, album tabanga kasem a chomkhat inampiu kavetsah ahin. Namu soh kei diu hin. Hiche chu bol be be thei jong ahipon. Chule, hiche lai muna ho hi ikitilkhou jiu ngai in. Ichanga hunga laiya thipchetna ilunggel khat na taomo jong chu ahipon. Amavang tunia hi tha ikipeh tona ding uva sharing phat seh angai hin. Ikitilkhou to ding u. Mihem kiti chu Rome lekhabun asei banga chu, adol lam tah a tao ji, ihet lou jeh uva chu lhagao vin eiho dinga itaopeh peh kit nalai u hin. Hiche tabang hi jin, chule nikhat ni thuphon third last pa chun, hiche nia chun hung jong kahung nom lou hi, kei ngaito a hi, ei, inam sung uva bol ding mong mong jong um tapoi. Pathen koma akitao hi a le, kei langa ipi ham khat kasei jong hi Pathen lunghan ahitante. Inam sung uva Pathen in asei chu ahile, kikhelna dei, chule nam sung sempha nom jouse, dilsuh a itao diu pa hi, ama thupeh hin, langa kapen pen kho dihpoi katin. Kahung lhun lhun a kei jong hin, phat hoi kathum a le, namei seng hen hun nakicha dot dot uvin. Aning lang khat na phat 20 minute napeuvin. Chule chu microphone ho nakithat kit in. Kagel a le hin kathang jong tom tan in kalha jong asa tan in. Hung kinung thah lou hel ding kati le. Doctor Hegin khu mi jol thim hin. Ajol a in jol, in jol jol le. Thuphon ni a chu kahung hin. Mi jouse ding uvin tin, iding uvin. Chua chun. Kong nat, ahi a le, thajung nat kitho chu. Kavantil ten, najan diu, nasuhdam diu ahi tia chun. Chuchu kei in, kadammo jong kakihet pon. Amavang chu ahile, langa kong doh, kong lhun lhun a jong chu, ka in a kholai leng, ka umna a kholai leng hung ho chu. Chapang thu, ahen thu umlou. Kakilhosah jing, van hung dil a le. Hiche chu in ka inkoten jong katungtun hi alho chan deh u. Houin kani sah nauva, kani kheh a satuh chunga kani chuh chong le. Mol ni ana jat chom chom ho, ahi cho chong kigop ma, thisan dup hi, tulai dung lhan chop ma kachop jiu hin. Ahin, hiche nia chun, akiding doh in, hapta thum jou a hi, ipi tia, hita hi, kajan vel vul nange ti chu kan gel gel in ahile. Hiche nia chu kani dam hin. Hichea, mi dinga chun adam sasa hin tikit nauvin ti, amavang kei in kum ijat bang khat, kahin thuh lal set ahi a chun na. Evangelist teni koma kache in. Hichea chun ken jong, maicham mun a sei khal khal hih jong leng. Nangni kahung hetsah nahi, akisudam ho jong Pakai Jesu henga report apeh tabang chu ahi katin. Chule hiche nia ken kasei chu ahile. Jat le nam jeh ahi a le, ithisan in apoh jeh ham a. Mol kineh a, jail kilutna, kithoh thoh a. Vana, mithengte anga kaphondoh ding ahi ti malmal la umlou a. Lallukhuh nasan ding ahi ti la umlou a. Laiya GMFDI te a eiho min WhatsApp u phem khat na nan dam u le, alhia na lhiso pau hi. Kalunghang mong mong chu. Lunghan na kham jong hilou na. Chu sanga chu ihetna pau hi isei ding u, itahsan pau hi idinpi ding u. Pathen a kon hipoi ti ho la khu banga hangsan nai ho kisel le le uva. Ka microphone kong ni thapi u chu kapunat mong mong chu. Chuchu tahsa thudol a ikilim nau hin tin. Tuna isei diu ahile hin. Bible chang hi thum kan kilhen doh in. Hasima sim diu dang ho ahile kan jot pa tho ding hin. Ipi jongle Pathen koma panpina thum u tin. Mihem in thil tampi pi akisei nom in khonung le kikisih jin. Taona khat hin nei nge. Tonsot a kikhel ti nei lhing jing ka Pathen, tuni nikho a Hepa, hiche muna dingdoh thei a nei koi jal in, na min loupi kathangvah in ahi. Lhing jing ka Pathen, tuni nikho a Hepa, nangma thupeh dungjui a, hiche muna pontho tah a, tao ho jouse. Nangman thanopna nangman pe jing in lang chule, tuni nikho a hin Hepa, hiche muna ho keu tilkhou ding kahipoi chule kajat le kanam sung uva. Hiche nangman neivil nau, hethem lou ho tampin jong avet kit ding ahin. Chule gal a kona, hiche program hung jao jong um ding ahin. Hingjing ka Pathen, hiche muna dingpa hi. Nangma neimanchah hih a le Hepa, keima dinga jong phachom lou, kajat le kanam a dinga phachom lou, nangma lenggam machalna dinga phachom lou ding ahi jeh in, hingjing ka Pathen. Kaseinom tampi um nante hijongle Hepa, nangman angaicha ho bou nangman neiseidoh sah in lang, nangman neidinpin tin ka Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Apatna pen in Bible chang a chu tin, Pastor Thangneo in, in kithopi dingin kadei in, Bible ho hi langa hi kei in chebe asa kakoi ahitan, aholdoh baina dinga. Amelchihna kasem hin, Pastor Thangneo Pathen jal in, lungset tah in hung le phante. Amasapen a hi Ephesus bung 6 chang 10 a pat na 18. Hiche isimpeh u hen o. Hiche tunia hi Pathen galvon thu chungchang isei diu ahi. Pathen galvon pumpi thumakai. Achaina keiyin Pakai a, chule athahat athilbol theina a chun hat un. Diabol lungthim gilou tinchang masanga nadin jou theina dingun, Pathen galvon chengse kivon un. Ajeh chu eiho tahsaphe le thisan toh kibon ihipouve. Pipu ho toh, thahat thunei ho toh, hiche vannoi muthim vaipo ho toh, vanmun hoa lhagao gilou engse ho toh kibon joh ihiuve. Hijeh chun nikho phalou nia nalethuh jouna dingu le ijakai nabukip soh kei jouva nadindet theina dingun Pathen galvon chengse pan un. Hitichun thutah in kong kigah un, chondihna ompho ki-ah un. Chule gotsa chamna kipana thupha kengchot kiseuvin dingun. Chucheng chunga chun tahsan lum panun, agiloupa thalpi meikong tobang ho jouse chu nasumit jouna dingun. Chule huhhingna lukhuh chu kilah un, lhagao chemjam panun Pathen thu chu. Taona jouse le thumna tintang toh thon, imatih chanin lhagaovin tao jingun. Chule hicheng ding chun mithengte jouse dingin thohhat le thumna jouse thon, hichenga chun kiging jingun. Aban jong, ban eicha backward na hin kiche le, ipi sunga che. Sorry. Rom bung 6 chang 26. Rom bung 6 chang 26. Rom bung 8 chang 26 joi. Sorry. Rom bung 8 chang 26. Chutichun lhagao jongin ihatmo nauva eikaihoijun eihu jing uve. Ajeh chu eihon adol lamtah a tao jeh ihepouve. Ahivangin lhagaovin eiho dingin seithei louvin pengpengin eitaopeh jiuve. Chule Pathen lunglam dol tah a mithengte dinga ataopeh jeh chun lungthim gil kholtoh a Pathen chun lhagao lunglam chu ahejin ahi. Abanin Matthew bung 12 chang 42. 12:42. Matthew. Lhagao boh chu 42 lou na. 42. Lhanggam lengnun thupi tanna a, hiche tulai khang mite toh hung thoudoh khoma, amaho hi themmo ahin chan ding ahi. Ijeh inem itile aman kolmanga konin Solomon chihthu ngai dingin ahungin ahi. Ahin veuvin, Solomon sanga chungnung jo hikoma aume. Kipa ume, adang ho ahile, Bible chang ho hi common tah ahin, ihin hopa tho diu ahin. Tunia hi, jat le nam chungchanga boina nei ho, ahile nampi semphat dinga tup hon, thingnoi hen lang, CSO hen lang, haosa hen lang, koi hijongle, hiche mun hi gal a kona adem theilou hel diu ahi. Chule hiche mun hi hung lut thotho diu ahi. Chule angaikhoh tan diu ahi. Ajeh chu eiho inam sung uva hi lamdoh ding thil aumpon. Semtoh ding an, semtoh ding an, semtoh ding an ahibou in ahi. Hitia hi a chun ikivaipohna ho hi, houthu a ikikhenna pau jong hi kum 100 centenary amang uvin. Hiche kum 100 sung hi houbung lhacha hon ilou ham, kelngoi neipa chu la khat hi a, aching hon ichintel deh uva, ikiguhpeh ito uva, achaina le vangam cha jong tokhom theilou dinga hou lamkai tampi nei u ahi. Hiche chu sutoh nge tia le chun Pathen toh ipankhom hi a le, houbung lamkai jousen idou tou peh diu chu ahi. Hiche chu hin, ani channa ahile, khochen thudol hi isei kit na le hen, kei jong khosunga secretary kum 15 lang kapan hin, kahaosapu chu apha mong mong ho ahi. Ahijongle tulai a hi haosa jong phatalou, khochaga jong phatalou. Amavang chu job card hon pipi hon ahin bel ama le, ipu ipa teu khanga chu kho isem diu, kho ikehlet diu, mi upa chu anaopaten ajut atu le be toh kho khat asemdoh u ahin. Tulai a kihomthona jong umlou. Chule khochen chungchang ahin, haosapu jeng jong chu akhosunga mong kit lou a, phaigam ahile town lah a in nom nom ga kisah kit hin, Meitei te gam ichohchai keina u chu chu hin, thinglhang gam nop dan ta la choi ho jouse, Kuki cultural ipi ipi ti ho jong chu, Old Lamlen, New Lamlen, Haokip veng dunga chu kithepal deh u ahibou in ahi. Thinglhang ngaina a la sem ho jong chu. Chule service in kijihdoh jouse jong chu, Mi gam nom lai lai a, mi semtup sa gam a chu cheng kit u hin. Hiche pa hi ipi ti ham tile, hucha ga kihol thei lou. Haosa dinga jong pha, hucha ga dinga jong pha, thil khat chu semdoh ngai in ahi. Hiche tabang ho semtuh kitna dinga jong chun, thil chu atoltuh jim lou hi. Khosung a khantou machal ding ihin sei a le hin, aneo pen a Anganwadi, ahile school ho, ahi chu jouse chu haosa te dinga pan dukan tabang. Lha hung lhin set le ipi ipi ham amu jiu bong noi ho. Ahi chu tabang a chu neh nopna anei u hi. Ahijongle hiche kum 200 lang, haosa power lhing kei a ahin jah pau chu, mihem khat in suhtoh ding tile, haosa pu toh hung kidin teni le chun, haosan court anei a, ama court na chu thu tana le, akhucha ga pa chu kimomo jeng kit hi. Ahi a chun haosa toh hung kideh sunsun hi, gamsung semtuh thei lou hi ahi la, phaisung, ahile town lah lah a lut kit u hin. Hiti a chu thinglhang gam chu koimacha akhohsah ding aumpon. Lekha helou lou, ahile abol thei lou lou, chenna dan a chu um kit hi. Chule aban kit na society u suboi pen hi koi ham tile, hiche haosa jong chun, hiche dictatorship power aneina pa chu, amahon jong alha nom lou ahi jeng e. Chule masanga chu customary a, mi upa hina a chu thil jouse amahon akikol ahin. Amavang tunia hi akhucha ga ho chu ganhing ju le va ho sanga neo jo a amu hin. Hiche tabang kum 200 langpi aman power anei pa chu nikhat nini a aman a power chu angah thei ahipon. Ahaosa hina chu aman akideisel chu hin. Chule khucha ga hon hiche chu i panic piu hin. Hiche semtuhna dinga jong chu taona, dilsu a taona tailou hi la chu haosa toh khucha ga kinahna ding kiti jong chu angaina hi kit lou hin. Hiti a chu haosa system ho sutoh u te ti jongle Pathen kom bel u ngai kit in. Aban kit na thingnoi politics hung lut kit uvin, tunia hin, i movement hu, i pol a chavai ham, Pathen kouna ijah lou u jong chu ahi, ahijongle hin, abana hi, i thingnoi ho jouse jong tua a power u hi, amahon akidei cheh hin, mipin idei lou vang uva chu amahon, hiche kal a nom chu asah um lou hin. Hiche chu amaho jong habitual hi kit u ahitan. Hichu asemtupna dinga chu Nepal formula ahile, hoilai formula ilah uva le, ithi gam kit diu ahibon hi. Ahin tunia hiche inam sung u suhtupna dinga chu, eiho Pathen koma dilsu a itao kit u chu, hiche bou chu ngai kit ahibon hi. Chule election politics jong hi, kum 5 lhin seh le min mipha mihoi, nam a dinga miphachom akilhendoh jin. Eiho vang chu ahile, election kailou ding tija, kikai hile i BP sang khan ti ti ho tabang ngan ahung din jiuva, gamtin ahin bol jiuva le, mi aneo a pat a thanopna ho jong chu ilou theh a hin chai jiu hin. Hiche election system hi sutoh nge tia le, haosa le thingnoi ho chule hou lamkai ho, hichu hansan lou ji, hichu dudah lou ji a chu, chu chu soh kit hin. Thil khat ibol dinga inam sung uva hi, eiho le eiho kiboltona ding ngan chu ahibon hi. Chule achaina pen a igam sung u suboh pen hi ipi ham tile, kani lei chu hin. Hiche a jong hi houbung ho kioi kit hen lang le, kani lei lentah tah bol diu missionary agoi ngapchat leu kit u ahitabon hi. Ahinla, Bible in asei chu, nangho vannoi uva nahiuve, lhangvum a khopi chu kisel thei poi tin. Ilhangvum jouseu hi kani lei chu tipah lah lah jeng hi. Chule, meithai jong chu tipun jeng, ipu ipa te khonga chu gucha khat le ni uma chu jong chu thupi tah a kigam hin. Tua kani chu, eiho joh ihin le neh phat uva, eiho joh hiche bol a chu pan kit phat uva hi. Alei bolpa jong addict, anepa jong addict, number 4 business a kiveipa jong addict, gucha ho jong chu adadui uva aguh ngen hin. Hichu tabang semtupna dinga hin, eiho houbung hon ichan chan a pan ilah uvam. Mun chom a missionary a jat jat na ikisol uva, progress report isei sei vang uva chu igam sung u hi lungneh sa hin. Chule, kani lei bol ho jong hi number 4 a kivei ho sanga addict jo, helicopter a alu chi mul langa gathahpeh ding jongle, bol ngap cha talou. Chule a product ho chu bazar a vanleng a kong lah ding ti jong, chong chu koiman ngap cha kit talou. Hiche tabang ihi vei pau, hiche tabang ihin bol u hi, abona hi kum 20 chunglang ngan ihin bol pau hin. Hiche hon, hut khat hut ni a, ngah thei thil ahilou jeh a chu. Tuna gam le nam a dinga kikhelna dihtah ngai, chule lamkai tahtah, chule gam le nam ngailu tahtah chun, hiche mun hi dem jong adem lou hel ding chu ahibon hi. Hiche chu ahin, tunia kei jong kahung lona chu hin, ichanga boldoh ding umlou, mihao ho, miching ho, mihat ho, angol ho, abon uva igam sung u hi, asuhtal deu ahi bon hi. Tuna i gamsung u hi meichang le Bible changa i kikaptal deu ahi tabou na. Bible jong hi aphalam a jong jang lou. Khat dehna dinga Bible i jah uva hiche chu mu theilou hila, koi le koi hiu khe theilou hila, eiho kah a kibung khatna ding pa chu i boldoh u hin. I pu i pate khanglai uva chun indoi sildoi ahile khuthempu aumin. Hichea chun mi jousen hiche chung Pathen, noi Pathen ana hou vang uva chu kitoh chan hin. Tuna lhumlam gam a patna denomination tamtah khu i gam u hiti chakhat na hi abona hi apply i bol uva le ucha ni jeng jong apeng khop ho jong chu kihou theilou hila um hi. Tunia ka inkote toh ka kihouna u chu thuneo chakhat ahi bou e. Mun chom cheh a ka um jiu va chu khat boina khat in het phah lou hi. Tuna chu houbung chom cheh a i um phat uva hi, laiya te KBC hi a, akinga te ECA hile, athi niu le chun pastor hi jongle kivilto lou jong ijat bang khat um hi. Hiche tunia i kitona diu pen Pathen thu jeng jong chu eihon kikhantelna a inei kit jiu va chu Pathen maman i hung vil uva, Pathen maman i suhtoh hih uva le, eiho nam chu koima se a kidoi ding jong kihilou, koima kah ma ding jong kidoi hilou. Hiche a chu tunia jat le nam ngailu tahtah hon itobang program nei am, itobang plan anei am, iti ka nam hi khel nge ti ho chun ama chihna mong mong a chu aleitol jong akhal lou ding kimu hin. Tunia lai kahung ho hi sile phale hoilai bang khat na dinga inten ding hi a, hiti khat ti ti. Ken tahsa thu hile, lhagao thu hile, jou kibol kiti chu ken kadei lou hi. Chule lhagao thu a jong hin kakikum nom pon. Chule hiche thu sei ding ho hi vangset um kasa ahi. Ahijongle hin, leng khat na kingaito a, vaipo khat na kingaito le, tu le tua i nam sung u boina chu iti ken kamu a le, hiche chu seilou a ka um dem ti pa hi ken kasei ahi bouvin, vote holna a kimangcha, election kai ding tup hileng, tunia hiche lai min hi bang ha dem a ipi kahung hol dem. Amavang Pathen lunglhaina pa chu kahol hin. Pathen lunglhaina pa bou a chu i gamsung kikhel jou ding ahi bon hi. Tunia kathusei ho hi photlotna kahin sei jong chu ahipon. Hiche lekha hi 2016 a chu kana jihdoh ahin. You are the decider. Ana sosah a nang, asutoh ding nang kiti khat. Proverb bung 29 chang 8 na a chun, Where there is no vision, the people perish. But he that keep the law, happy is he. Gaothu kiseina lou a mihem mangthah jin, Pakai danthu nit pa chu anunnom e ti chu ahi. Hiche chu ken kana jih hin. Tunia hi gaothu jong hilou, chule lungsuhto jong hilou, philosophy jong hilou, tunia Pathen ama a-o tah a ihung vil, ihung kouna pau, melmate janga ihung kouna pau hi, iti tunia eihon proof bol theilou a i um ham. Hiche pa hi tunia hi thudang ladang isei nom vang uva hi, hiche a hi mi jouse kihel o ahitauvin. Tunia kei laiya kahung din hi GMFDI dai dem ho vetdan a jong hung dem kahipoi. Thu hung sei kahipoi. Chule nangho support na a sei jong chu kahipoi. Amavang thutah chu Pathen hin, Pathen thu hi eihon ideidei a misquote ti chu, ideidei a ijah diu pa hi kanop lou jeh a chu, hiche adih e, adihpoi ti joh chu ken kamu le kadinpi dungjui, kahet chet dungjui a chu, hiche muna kei jong nangho lah a chan kanei e. Chule Pathen in nam angailutna, inam u eisanga angailutna le, ahsi lekha them mi thum ho chun, khat in sana ahin chai a, khat in bego ahin chai a, khat in mol ahin chai ahin. Hiche chu sana chu leng hina, aban kit le bego kiti chu thempu hon ajah a kit hin. Chule mol kiti thao namtui chu ahile, Egypt lengte ho ana thi lai le, amun mang theilou a, avui ding phat u le, ana loikhum jiu chu ahin. Hiche chu ahile humanity chule sacrifice tina ahin. Hiche chu min iti ut in i ut jongle, power sangtah nei hitin nei hih jongle hen, thil a um a um a mi dem ding chu ahipon. Chule sacrifice kiti chu leiset chunga dinga idei pen khat, hiche chu lhangam lou a chu, hiche Pakai chu ilim u ngai in ahi. Tunia hin itoh diu jouse, isuhtoh lal diu jouse chu, melmate mangcha a Pathen in kouna, kakouna nahi, nahiuve tia 2023 a chu ahin sei chu ahin. Chule hiche a chun thu jouse ahung thip in, ahung thip tultul kit na le hin, hiche mun demna hi asang cheh, asang cheh in, houbung a kona ipi ipi chu imu cheh cheh uvin, amavang neh u ducha lou a, chule nathah lhah sao, neh u ducha lou a, gentheina nathoh hih uva le, Noah nam hi akhanglou ding ten ahiuve tile. Tunia hi abul a ihung kithah pat kit u chu ahitan ahi. Hiche hin pohnat umtah chu kei kahung ji lai a chun, hiche lai a hin Pu PSO toh malanga katouvin, hiche na chun atahsan lou ho dingin taovin atin. Nangho nalhiu alungin, amavang kei kali lhun chah ding chu kakha kape bou chu o. Ahivanga hiche nia chu kamitlhi hung long hi chu o. Hiche a kei kataona chu ipi ham tile, ilou chal dan pau hi, Pathen, Mosi in Aaron bongnou lim asemsah uva nahou pehna chun nalungset akou lah lah jengin, nalungset adam theina dingin Mosi in hinna lekhabu a kamin chu thaimangin, hiche mite hiche laiya nasuhgam a le Egypt miten a Pakai uvin hiche laiya thagam dinga puidoh ahi, amun alhut thei poi ati diu ahi nati. Amavang alou chal behseh jiuvin Caleb le Joshua tailou koima Canaan gam chu alhung dehdeh poi. Hiche hi panna umpon ti kana ti leu chu ahi. Ahijongle hiche chu pa a ivil khang uvin, ngailut khang ahin, tunia hin hiche lai mun hethem theilou hi eihon ha hil a hil diu, ha tao a itaopi diu chu Pathen lungdei ahibouvin, gamdanga Pathen helou ho dinga itaonau chu, hiche chu athupi tapon, tunia i insung u, inam sung u, igam sung uva dinga thu ha sei a sei uva taona ha nei a inei diu ahin. Facebook ho, YouTube ho a ihin nil jiu ho jong chu, ihin dem, ihin dem uva, eihon jong idem dem uva, hiche lai mun hung kithah ngam lou leu a um ding uva le, kakihoupi ngen, kakihetpi ngen, ahi chu lhagao damun a che ding chu iti eihon ipohnat da diu ham. Christian lhet kihi a, la sah sah ding, Pathen vahchoi la sah sah ding, ihing ikom, invel, ichate, ijite, avangam lut ding ngaito leu hila, ei le le vangam lut dinga kigel lah kiti chu, vangam ilut lou ding hetsa ahi chu. Tunia hi, leiset a hi, kikap phat, kingailut phat, inam miu chu, itobang bangin hinna nei jongle, hinkho nei jongle, tunia hin, igamsung uva, gancha ho hen lang, loi le bong ho lang, thingphung songphung ho jongle, abon chikei uva chu, tuni taona uva hi, ingailutna theina ding uva Pathen koma, taona ikilah diu ahin, chuchu, adol lam tah a Pathen koma, tao ji het u ngai ati, ajeh a Rom lekhabu a kisun, ahi chu chu ahin hi. Tuna imihem hina uva ingaito a le hin, ahi chu dinga chu tao ngailou, kinahpi pi ding dan a um ahin. Amavang tuna Pathen houte chun, ken kana gel masat pa jong chu ahitapoi. Ahijongle chun, damun chu lut tokah uva, anatna hetlou diu ahi. Chule vangam chu lut tokah uva, anopna hetlou diu ahi. Ahijongle, ahethei lou hi, ahi chu dinga hi tunia, itao, itao, itao diu pa hi, gamsunga ding, namsunga dinga, missionary lenpen chu ahi ti chu tunia isuhmil lou diu kadei in ahi. Aban kit na hin ahile, hiche lai mun iti hin dem uvam ti ho hi, Bible misquote ibolna ho chu ken jong khatvei pastor khat kahin donbutna jong chu aumin, hiche ho chu, thupi tah a lah ding jong chu ahipon, amavang Christian khat nin ikihet cheh diu thil ahibou ahi. Tunia hi eiho mi Bible sim ho pouva ikidepend uva, pastor pa thusei them le themlou pouva, vangam lut ding pouva ikingaito jeh uva hi tuna mi puichavai thei isoh u ahin. Chule kei jong hi tunia hin ka background kasei nom pon, mi konkhat ngaito a hi laiya GMFDI te nalhep lhah dan a seiloi jong aumin. Chuchu ahipon. Kaneo a pat na hi Pathen thu a kana lunglut ahin, ikihilna ding uva kasei hi. Jingkah pung 6 masanga ikithou teitei a houin kana jot jot ji ahin. Hiche chu ahibou, kahinkhoa kana chepi chu. Chujongle ka insung uva hi Pathen thu a lunglut hi kei kana hin, ka upa hi thingnoi a thanop behseh jeh a hi BYF secretary nga a thingnoi a ana pan le, kei akijih doh pa banga matric ka pass sit na pat BA ka phah chan gei hi, Tanglu Hill a khosunga BYF lamkai a ka chuti pan jeng hi. Hiche lamkai a ka pan sung chu ka vetna le, mi dingin aphachom pon, kei dingin aphachom in, chule mun theng lo jing kei kihi jeh a chu chonsetna khangthah lai a chu ajat jat kibol nom in, amavang Pathen lhacha khat na kingaito kahi a chu, hitia chu kahung tou tou peh a, hitia chu mi ginchat lou beh a, tunia hi Bible chang khat le ni chang hethei lou ding dan a min ngaito jeh a hitobang thu kasei a jongle hin, dou deh deh dan a lah jiu hin. Hiche chu Bible chungchanga hoilai kisim le, i houbung miten ngainom dem, ahileh Pathen thu isei ding phat le hin, ipi ti kigot ngai em, ahileh Bible chu avel, avel, avel a kasim hin, kahet khel lou le, 10 vei vel lah a ho hi kasim chai ahitai. Bible hi keiin lou le ai tabanga man ding hi kathanom pen hin. Bible lah a jong hin, Matthew, Mark, Luke, John kiti, Pakai Jesu kamchang mong mong ahin, hicho sese kasah lut hin. Chule, solchah te natoh lang ho sese chu, ngaitah te ho kiti ho sese chu, kei mi nunnem kailou a chu kapum ngainom lou, kasim nom lou ahi jenge. Ajeh chu New Testament kiti le Matthew, Mark, Luke, John sunga vo gul si son ho kiti ho tabang ho khu na. Ahi chu chu kangainom hin. Chule napao Diabol hita kinilna ho tabang ho. Chule ol ol a hilanga kona reference hung um jia le, Old Testament hin, chule New Testament a solchah te thil jih lang ho chu ol ol a hung lut chu kahin. Ahin ka u te ho khat hi khosung a dalha nai le, khosung secretary ding um kit thei nai le, haosapu in kho a secretary dinga in namdat ahin. Hiti ahi a chun, khosunga lamkai a kapan sunga chun, guchat lachat hen lang, jon le kih hijongle, Pathen lungsetna tanlhah lal khat cha umlou hi. Kuki te custom dungjui a chu tui le lut hen lang, meichang pe hen lang, ipi jongle chun taona mong puma kabol a, Pathen lungsetna katol tol jing chu ahibon hi. Hiche lungchang chu tuni geiya kapoh den chu hin. Hiche VA langa hung kit vul kit phat na chun kakho mite ho hin, houbung langa dinga hi fit isah lou hai, ipi ti ham chu kahepoi. Ahijongle hung kihou jiuvin, Men Society lamkai ding pu kiholmo jiuvin ahile, Pathen minin kei pang nge kati nale, idei u hai idei lou ham kachuti poh kit hi. Abang le Sunday School oja ding pu hung kiholmo kit uvin ahile, hita chu kei kakipeh doh, hita chu kahung galkai hin. Hicho hin Pathen thu ho hi tunia jou seilou hila, tua Reverend Pastor akai atamjo hi ken Pathen thu lunglut tah a kahin hol laiya, kangta laiya lhai lele ho ngan nai bou ve, nin hil hih uvin kiti le, lunghang diu ahi bou ne. Hichun tuna kahin seinom chu ahile, Pathen thu hi eima dinga kisim ding hin. Chule, tuna hiche mun hi abuh thipa ahile ipi pi seiu. Bible quote si bol ho hi, Bible he ho dinga chu Pathen lungnatna, Pathen lachon atohdoh dan chu kimu chu. Matthew sunga, Pakai, Pakai eiti chan chu vangam lut ding ahipoi, koi hijongle vana um kapa lunglam bolpa, amahon thilha ho namin in kahin deldoh e, hiti tin na katong e ti ho khu. Pakai Jesu mina thil deldoh jouse chu Pakai Jesu a kon ahipoi tina pa khu ijah u chu. Chuchu hilou pi chu. Tunia Pathen na itoh uva ipi pi bol uva, thanghoi dehda pel kitai kipel uva Pathen ngaidam lal liu a um uva le, tunia natoh phat ho sese a chun, hiche a chun vangam a chun claim bol goi jongleu hen, Pathen lunglam achaini geiya boldoh lou ho chu Pakai Jesun nangho kahepha pouve ti ding pa chun. Tuna eihon hita hi Bible ha hetlou, houbung lamkai ho, mantu chet puma, het dikan kum 30 chang hin po ho, gambih lamkai a, jaldan a puma pong pong ho, hicho chu pastor hon ihil ngol deh peh u hin. Hiche Bible hi ahilou lai lai a, ijah khah jiuva boi hin. Chule, tunia eihon entertain, thilha ho entertain ibol u lou pi chu. Chule tunia ken kana jah nom pen chu, kakho uva hin upa lhom in, Pakai power, Pakai Jesu power hi ken Bible pumpi kasim a kajah nom pen. Hiche tabang katu theina dinga chu, thenna hinkho hi kathanom pen hi chu. Ithen hi ale, hiche chu, iti kikoman jongle kijou lou ding hi chu. Tua, thenna hinkho sangtah kana man laiya, numei a kipalna thei jong tampi um hi chu. Tuna evangelist teni ho, hin gingmo ji ho chu, ilungthim u ahibon. Pangal hon, ji nga lang chang anei uva, khong von u le, langa pastor pan hita vat jongle, aginmo, ahung potdoh le, ajite pon u khu khum u hin. Chong chu ken hiche tabang lungthim u iti khe nam tile, vangsetpi a nivei ji kanei phat nai, amolhu chu kamat pha bep bou chu. Innocent that no chun hicho hu kigel nai sai lou chu. Numei a vel vel a kipal, pasal a vel vel a kipal kiti ho chun, mi chu mitpha mu theilou khat na. Ahi chu khui ji ahi tabon. Tunin, iti damin dam u jongle, kei jong mun ijat bang khat kong galkai na hoi ta kavat na kangap chat lou pi chu. Pagong a kium ta meithai ho hi kalungset kit na, aji tho hi. Tichu lungset kiti chu toh thei thei toh lu ding. Biren in hol sunga chu amaho in ho chu lhakhat chang kagi jong um kit. Tua gel le sei ngam lou chu. Jingkah le matah kakitho a houin a kache kit. Hicho chu ipi tia. Tuna jong hi ikipelna diu tampi um chu. Abraham in Abimelech ajinu lahpeh chu. Abimelech in Abraham jinu lahpeh chu. Nungah aisah a. Hichea chu Pakai in sepsetna achan ding phatna Abimelech iti tauva Pathen koma chu. Hiche nu hi tong jong katong khapoi ti chu. Hichea chu Pathen in ipi ti sem. Natoh khahsah lou jong chu kei kai bou e ti chu. Tunin GMFDI a hung kimangcha ho hi. Ahilou lou. Hettohsahna jou ijat bol jong leu chun Pathen in ahin lhen got mi chu. Hicho tabanga chu invulsah nai sai lou. Asei chan uva kaltou cheh cheh ding. Hicho hi min kei hin doh ji chu. Hiche chu hin. Hiche gal sung jenga jong chu ipi bola kahansan ham. Pathen eihoupina ho thil chom hin, pung khat pung ni hung lhin, minute 30 kah hi thi ding kahin, gal a kalutna le, gal kon kiti chu, kahung doh ding thusim tamtah kasei ding tina loupi chu. Vangam kot, kei dingin akihong theina dem, ipi pi um dem, kikaptona bomb ho, ajat jat agin jongle, Pakai, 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 kachonsetna, kachonsetna. Nungbol taponge, nungbol taponge, koi chunga phu la ponge. Ahi chu chu kisam ahi bon hi. Hiche chu thenna in khu ngai ahi bon hi. Hichea chu ken kahet lou vanga chu. Lhagao, chemjam, chule Pathen galvon lhingset, ana kivon chu kahin hi. Tunia Pathen galvon lhingset, Pathen lhacha hiuva, na hiti chan itoh uva le. Ipi ham o, Satan thaneina ikichat diu chu. Ibola kichat diu o. Inbon kikicha ngap lou a. Rapture la Pastor Mason kum 2000 le vangam lhung ding ahitai tiu le kakhouvin, kum lui lhahna nei vang uva chu kei chun kileng dam ta kan kigin gin hin 2010. Asei ho jeng jong chu khat chang kiging nai sai lou. Ahi chu vangam rapture lhung henlang le akisuhcha dei, kisuhcha hih dem ti ho ken kana lungkham ji hin. Rehearsal khat vei beh man lang feet 3 beh kileng le kana ti jin. Ahinla patepna dinga kana dei pen chu ahile. Lhagao gilou in khat tou vop henlang. Ahi chu tabang chu kom am henlang, ikhot kingam henlang, kitaopi henlang. Asunga thilha chun ipi tin hou am. Chua chun vangam ilut le lut lou ding kiphachen tante ti ho na. Hicho chu kana ngaito hin. Tunia hin, hiche laiya thil kibol ho hi, In the name of Jesus, Pakai Jesu mina mi suhdam u hin, laimai pi suh kei u hin, kiginmo tuna ding jong aumpon, doi a ibol diu jong imacha aumpon, hicho sese ibola tunia houbung hon, isei sei theina lai u ham. Chule tunia hin, mi fundamental right tohkhah na ding jong imacha aumpoi. Amavang tunia eiho iche uva, Jesu chu Pathen ahi, chule kolho Pathen khu alhem ahi, Meenakshi temple ho ahile, Tirupati kolho Pathen kilahna dung uva khun. Hitin gadal doh go leu hen. Hiche chu min jong ka Pathen hung dal doh e ti ding, chang chu Pathen in aphal lou ahi bou in. Tunia hi, eiho Jesu nei le Jesu nei ho boi hiu chu. Tunia isung uva um Reverend title ichan uva, chule Pastor title ichan uva, Pathen a dinga na kum hijat jat hin chang ho chun. Nasung uva Jesu um chu, Jesu toh kivop nahiu chu. I atia le, laiya, Thuphon hin, lhagao jeng jong ti talou. Keima Nazareth Jesu kahi ti chu. Nahon, nahung kimupi ngam lou ham. Nahung uva, nakimuto diu. Vo kate, kasunga kapuh pa tanu ha pa chu, bai ahi ti thei diu ham na. Loi le pai hi chibai kibol thei ti diu ham. Ahile nangho chu alhem e ti diu ham. Ahile amaho chu kisahna khat jam ding ham na. Hiche chu proof thei mama hin. Tuna Bible iphoh, iphoh, iphoh uva. Hoilai bang khat, goina a khat isei uva. Ihei le, ihei le, ihei le, kit uva, hallelujah khat vei ti uva, khoi phalou milham ho chu, thungai khat isei uva, amen iti sah u chu. Pathen lunglhaina hi mong mong dinam kati chu. Tuna Indian Constitution hi section, IPC, Indian Penal Code hi 511 section um chu. Hiche banga hi eihon Bible hi ijah u chu. Bible mun khat in aphal, mun khat in akha, mun khat in hoilai bang khat aseina. Ahi chu sese chu idop uva, inop phat u le, hiche lai douna a ijah ji u. Indian Constitution jong chu, athi khat jong ahinsah u, ahing khat jong thimo keiya alhau uva, tu chunga Biren ho jong chu, people make the constitution, but a constitution is what the judge said it is ti chu. Mihem hon dan asem e, dan chu ahivanga chu, judge pa phondoh doh che ti chu. Hiche audio clip hi, Adih chu ahipoi, akisemthu ahi tiu, kichai jeng chu. Hiche tobang hi chu, tunia eihon, pastor hon hiche Bible pa hi Pathen mudoh dinga neilou a, Pathen dehna dinga inei nei pau hi, suhkhel len pen hin, tunia thusim in, Israel te Pakai Jesu nikhat beh uva nisan lou u. Hiche chu vannoi in amaho thu sei uva le alouchal thu, alungtah thu, jeh a themmo thusim in achan u hin. Tunia history in eiho isuhmil louhel diu hi Kuki hou lhacha ho hi, houbung lhacha hiche lai damna a kisaboi ho. Tunia Pathen in a-o a, Lhagao Theng khang a, Lhagao a ihung vil nau, isei lah uva, houbung mi ipeicha uva ipau hi, khonunga Kukite thusim hin jih ding ho jousen, themmo ichan soh kei diu ahi bou hi. Tunia ipi ham ngaichat beu, kaloupi kiphonna dinga kasem ahi ti chu amitcho ho hi. Chule, Albai ho jong chu, chuchu ahitan ahi. Ken jong katahsa chunga hi kathoh lal um chu, Paul in jong athoh lal khat um chu. Ahivanga Paul chu Pathen in itin eidonbut nam, "My grace is sufficient for you," ti chu. Kangailut kakhoto na hi nang dingin alhingsel e ti chu. Tuna kei hatmo a kakigelna pa hi, hiche a chu Pathen koma avel, avel, avel a kadilsuh a hiche chun mihem isuh bou chu. Tuna damding lele jeh jong chu thil thupi ahipon, amavang damding sanga thupi jo chu Pathen tahsa mel a Israel te hung vil lai le, lai le imu kha pouvin, tuni a-o a hung vil lai a, hitobang bang thil tampi um, mu ding tup lou ho chu, hiche chu lhaset um pen chu ahi bou ahi. Pakai Jesun ana sei a chun ipi ti sei am? Amaho hin ahile, Pakai Jesu koma melchihna ana hol u chu, Juda hou kut ho hin. Ipi tin hol uvam tile, melchihna nei vetsah uvin ati chu. Lhanglam lengnu, lhanggam lengnu, Sheba lengnu jong chu Solomon chihna ve dingin gamla tah a konin ahungin, lhanggam lengnu chu thupi tan ni le hung kithoudoh a, tulai khang mite hi themmo ahin chan ding ahi ti chu. Tunin nalah uva Solomon sanga loupi jo nakom uva um e ti chu. Tuna ijot thei u, ivet thei u, iphot thei u, donlou hel a, mi seisei a kikai uva, donlou hel a ium pau hi, Pathen hou a ihou uva le, vangam kalut dei, kalut ding hidem ti jong khohsa lou hel a, pastor pa lut le lut ding, gambih a kona lekha khat tou mu man a lut ding hilou. Inatoh phat jouse chu mun chom a chai, ei mun chom a chena mo jong umlou ahi bou ahi. Tuna Pathen hou hiuva le eima eiman ikiphot chet diu pa chu thupin, konkhat in laiya mitcho chu hin sudam uvin, hasah uvin, chutile katahsan ding ahi ti chu. Rome sepai ten Pakai Jesu khat beh uva Jerusalem khopam a chu ipi um a, Juda hou kut ho hin, milham ho hin, gache uva, cross a kona chun, hung kumlha le chun, Messiah nahi chu katahsan diu ahi ti chu. Pathen in ama formula neiya, mihem formula achat lou chu. Tuna eiho deidei a Pathen chu ino diu lou. Tuna a-o a hung kiphon jong eiho dinga alolhing set, aphaset hi jeng hi. Hiche tuna inam sung uva chu ipi ti het lou ham, ipi ti het thei lou ham? Hiche pa hi tuna cracking the optional kiti ho banga, ahah pen, seidoh dinga ahah pen chu, tuna hi ban ni cha in sei diu ahitai. Hiche Pathen galvon ichung uva umlou jeh a hi, hitobang ho hi iphot ngam lou hi. Kei jong kahung ni a chun kaphot thei hi, ahijongle ken katahsan hi. Ajeh chu ipi jeh ham tile, kathu hi nahon ngailutna nei puma nasei diu ahi ati chu. Nalhangsap diu ahi ati chu. Atahsan lou jouse cross a bungba khat beh ding lungja bou chu. Hichan a Pathen vil tauva, hibanga Pathen hat koi in ithoh diu ham ti thei chu. Ahijongle ngailutna a, athu isei diu bou chu adei hi. Tuna aphotchen nom lou ho hi ipi ham, koiman Pakai ni nei thei lou ding ahi. Sum le Pathen chu ana kitongkop thei lou hi. KBC in loipeh lou ding jeh ham, ECN missionary a guithada ding jeh ham, hiche a chu guhthim thim a tuna Pathen galkang a Nicodemus banga chu jui lele i um diu pa jong chu tuna Pathen masanga ilhahsam diu pen chule Pathen in alhacha hijongleu hen, amite lah a, van mite lah a iphondoh naisai lou diu ahi. Ajeh chu tuna eihon ama idinpi ngam lou. Atah hile he a, alai lah a um thei kiti chu, vot le navot pon, sa le nasa pon, kadang kona kona kakhon lah a khonsa nahi ti chu eiho ahi bou ahi. Tuna itahsan pau hi ithipi diu, ihinpi diu ahi bou ahi. Chule lhagao thu hin tunia hin, hiche lhagao a hung vil u hin, hiche ho mu thei kalval a thil um hin, hiche chu lhagao galvon itobang ham ti pa chu ajeh a, Pastor Thangneo in ahin sim tan. Chule tua hi kei in, keima navah nam, navah theina lam lama English a kalahdoh ahi bouvin, hiche chu Ephesians bung 6 chang 11 a pat na 18 gei chu ahin. Hiche line by line explanation ahi a le, eipao a isei a jongle akichop lha jengin ahi. To stand against the schemes of devil. Agiloupa thilbol ahi a le, natoh ho kimaitopi na dinga chu iti kivon diu ham ati e. Not wrestle against flesh and blood. Tuna ikidoupi diu hi tahsa lungngaichat, huh le jon thanhoi, kiseiset ahi a le, hicheho chu tunia eihon hiche galvon chu ijah uva ikisatpi diu pa chu ahipon ahi. Satan ikisatpi na diuva chu hiche eiho thisan toh phe toh kibon ahipouve atin ahi. But against the ruler, leng ho toh kibon ding ahiuve, authorities tile thunei vaihom ho, cosmic power tile vanmuna lhagao gilou ho, ahi a le Satan kichepna ho ati, spiritual force of evil in heavenly place ti chu. Spiritual force of evil. Lhagao boh ho natohna, vantil gilou ho natohna toh chun kimaito ding ahiuve. Use the armor of God ti chu. Hichea chun Pathen galvon chu kivon uvin ati chu. Belt of truth. Thutah chu kong ga inei diu ahi. Tunia laiya isei a chom ding, langa hu gache kitna GMFDI ho chu Satan u ahi ti ho tabang chu. Thutah hilou chu, Pathen hiti ni khat nin kei jong hiti khat tin ta seilap lele. Hiche chu lou din. Idinna khat na kicheh chatna din ding. Hiche pa chu hi belt of truth. Chule breastplate of righteousness. Hiche omphoa kivon ding, i-om a tu ding pen chu ahile. Righteousness ipi ti sei ding tai. Thudihna ti jong ahithei dan. Thutahna na. Hin thutahna, thutah ahin abana chu righteousness. Hiche chu kitahna pa chu. Hiche chu i-ompho uva kibeh diu ahitai. Chule shoes on your toes, readiness for gospel of peace. Kipana thupha. Tuna eihon isei khel u tampi min. Gospel kiti kipana thupha hin lunghang pumpum a seithei khatcha jaolou hi. Tuna Pathen thu a mi toh hung kinel uva mi toh kinah phat le hin. Lhasam tah kahi ti kigeldoh ngai in. Itobang dinmun um jongle, eiho hin humanity, mihem in mihem angailutna khotona banga kho thu isei diu hin. Hiche chu ilo da ham tile, hiche gospel puma ikalson diu phat le hin, min kinahna ding pungpung Jesu tinan ti, ahijongle eihon chamna chu number one a itup lang kei u ngai. Aban kit le hin, seal of faith, tahsanna gallum, masang laiya tengcha a min ansut dinga thalpi a ankhat ding le adalna pa khu hi. Hiche khu tahsanna, Pathen thu kiseina ahin. Hiche chu ipi ding ham tile, to extinguish all flaming darts of evil one ati chu. Hiche a, agiloupa thalpi meikong banga hung leng ho suhmitna dinga chu tahsanna. Hiche chu gallum a inei u ngaiyin. Aban kit na hin, helmet of salvation. Eiho pao a chun lukhuh akitin, helmet akitia le, Rome sepaite khang laiya, aluchang thia a kitumpa, ahi chu chu. Huhhingna chu lal lukhuh, huhhingna chu lukhuh a nei ding tin. Chule eihon ilethuhna diu chu ipi ham tile, sword of spirit atin. Hiche Pathen lhagao chu eihon chamjam a inei ding pao chu. Hiche bana chu eiho tanglou hela itao diu chu. Hiche chu Christian te dinga gallum phatah chu. Tunia ihou lhacha houvin, degree tamtah tah nei hen lang, hoilai lai Central Church a ipi ipi pou jongle, hiche laiya thuphon, intervals ti chu, phat khat phat khat le hung um ji hi. Hiche chu, hitobang galvon chu ikivon uva le, hiche chu ikichat mong mong diu na. Tunin, hiche muna jaolou, pastor hou lhacha ho, hiche von chu nakivon uva le, hiche kichatna ding lhagao chu Pathen in napeh mong mong diu na. Tunia hin, leiset a Satan thuneina ho hi, eiho noiya ikoi ahi bou. Chule tunia hiche chu Satan hi, thilha hi, iti uva jongle, idaldoh theina thotho ding chu, hitobang galvon chu ikivon ngaiyin. Tunia hiche galvon kivon lou pumpum a, ihoubung ho ilamkai ahi jeh uva chun, tunia hi mi la vangam alutsah pouvin, amaho la vangam alut pouve tia, Pakai Jesun Pharisee le Sadducee ho ana houna tobang chu hin, tunia hin Pathen kiti hi thutah le lhagao a hou ding hina bana chun, igamsung uva agiloupa kichepna ho hi Rapture jou jong ahi naisai pon. Chule mi man ding a gache a mi lai gasuboi ding ahipon. Tunin Jesu chu tamtah, Pastor ho Jesu achom, Reverend ho achom, ahilou koi koi a achom, lai a eihon ijah u achom, achom, achom hi a le. Chu chu ikihou theisah uva pha lou ham, hoiche lah a hoiche chu atahpen ham ti hi. Tunia i proof thei pen u chu hin. Tunin ilhahsamna pen u, iti sense lep jong leu hen. Pathen galvon ikivon hi a le, kasei bangin, gal a lut ding chu ipen thah hi a le, kilut ngam lou hin. Kei Lamka langa kahung sunga chun kakijen in, dongma jong kaga nei in, ahivanga chun, kadongmanu chun in koi le nai le, akhut kalah lah a kalunghang hi chu. Kikaptona kache kit ding het lam kati lama tia chu. Ajeh chu, gal a kikaptona a, ahung jam jam ji ho chu, thingnoi hijongle, ju don ahi a le, ipi pi ne, numei a jong ho dih dih chu, meichang umna langa chu lom lom a leng ji hin bam ho na. Ahi chu tabang chu hin. Hiche tunia hi, Pastor ho chunga hi, kei chunga hin, meichang mo lut nin lut jongle. Pastor ho chunga hi, meichang jong teu ding tina chu, Pathen galvon kivon uva le. Thilhan jong kichat jep ding chu, ipin jong kichat jep ding chu. Tunia hi, hiche Pathen galvon hi, KBC a ho hen lang, KCC a ho hen lang, EC a ho jongle. Nikho khat le tunia Pathen vilna pa hi, asuhto ji het hi uva hita hi, mipi boina anei uva le. Eiho hi thim ichan lou diu hin, hiche a proof na dinga chun, tu jong phat agei poi. Pathen koma kisih uvin lang, Pathen galvon lhingset chu, hin kivon uvin lang, Satan hou a GMFDI te ngoh uva le, ahi chu chung patip tauvin. Hiche tailou chu tua eihon, isei be diu aumpoi. Chule tu le tua nam sungin, ajotna ding ajot theilou, iboina pa ho hi, eiho kilamdoh, ilouchal jiu hi ti pa ho hi. Tunia, Pathen lekhabu theng ho mangcha a, in seinom u chu hin, tun, lasahna phat, mi khat in anei ding hin, isopiu chu kou tau hitin. Chu phat le, seibe deu ma le, khatvei hin sei kit ing ting taona item ho chu hin kigon tup in. Hello, hello. Pathen vahchoina dingin, ken jong la khat kahin sah ding ahin. Houbung la number 94, 94. English pao a kahin sah ding. What a friend we have in Jesus. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. And forfeit, oh, what needless pain Kipa umin, Pathen vahchoi la ngaitah chu ngailha tauve. Tunia inko nei, chule houbung nei, ibonchakei uvin hiuvin. Ihung kondoh nau houbung, KBC ho dinga head deacon, secretary, deacon board ho, chule adang hon, upa ordain iti ho, houbung sunga lamkai ho jouse jong taona igeldoh dingu. Eima hung kondohna kho ho cheh, chule isopi ho dinga jong taona igeldoh dingu. Houbung lamkai, leiset a dinga ikitun ho, KBC President ho, ahileh General Secretary ho, hiche jouse tuni Pathen maicham mun a hin amaho ding taona nei utin, chule Pathen in ivilna pau, itile eiho hi lhagao a Israel isah u ham ti ho jong hi very sudden hilou. Leiset kasem masanga patna nangho nam hi, tunia kathilbol ding pa hi kana koisa ahi tile, hiche laiya hi history khat lut ahi. Hiche chu tunia hi keiin jong hiche chu kalahdoh got, kavetdoh tho got ahi. Hiche thu kiphongsa hoa kona khu ichan geiya het thei um a. Hiche chu tunia ken mi kadonbut theilouna pen chu ahi. Pathen in hitobang thu ho, leiset asem masanga patna eiho nam hi ana tunsa, ana gonsa ahi a le chun, hiche chu historical a facts khat um teitei ding tina ahi. Hiche jong chu imudoh thei uva tuna iboina pa ho hi kichehsel a hungdoh theina dinga Pathen koma jong ken kakitao jingin, chule nangho nitao kop uvin lang. Amavang tunia laiya ho lele hi private na hung vil u le, eiho Thadou Kuki speaking kah dinga bou hi Pathen thu hi kichai ding dan a um. Amavang tunia hope lentah a thil Pathen in hung vil u ahi a chun, koi nam jong iti pouvin. Hiche eiho pao le ham kimat ho jouse ati na hin, hiche jouse lah a machalna thei ding, na ding ahin. Tunin ihoubung sung u, chule ihung kikhainau, i denomination ho hin, insung mite ho hin, hiche jouse dinga chun Pathen henga taona nei u hitin, chule hiche mun jeh a ina kinahpiu, ina kilhung nopmopiu, sopi chunga phunphun jong ijat bang khat viral tah a um thei hin, amaho ding jong chun taona nei u hitin, taochaina pen hi ikitoh theina ding uvin kajolpa Pastor Mangboi Doungel in taochaina chu ilahpeh u le kati tun, tua ken sei point ho dinga chun ibonchakei uvin taona nei u hite. Chate taona ngailhi jing, hing jing eingailu ka Pau Pathen. Nangman neithupeh u, lhagao meiti kou dinga nangman neingansei nau tuni program jong, apatna patna tua chaichan gei lam jong neipuilhung tah jal uvin, namin loupi sangtah kathangvah uvin ahi. Tuin phat jouse kanchai tauvin, laimun a kona kilhahdoh in lamjon ding kahi tauvin. Jing nikho tahsa damsel cheh a nangman neimusah kit uva, tuni sanga nomjo le tamjo le kipah thanom jo a, nangma theng kabelkhom kit theina diuvin nakoma katao uvin ahi. Kimanchah nau sunga nangma lungdeilou kabol khau um kha neingaidam un lang, kasei kha ho, kabol kha ho nagam masang ding le phatthei chan nangman neisopi diu ngaichan a, hichan chan nangman neipui nau nakoma kipa thu sei le, maban a laimun a kona kapohnung teng u jongle, na Lhagao Theng a khat cheh a nangman neilhonpi diu ngaichan a, huhhingpu ka Pakai Nazareth Jesu Christa mina kahung taokhom u ahi. Amen.